are you? Makadi zvenyu. My name is Tandi. Welcome to Little Learners of Shona channel. Here we learn to read and write using the Shona language. By the way, Shona is a Zimbabwean native language. Ndinokuchingamidzai paLittle Learners of Shona channel. Patinodzidza kuverenga nekunyora tichishandisa chiShona. Today we are going to learn about sounds. We call them miti, nimira, nechiShona. I'm going to sing a song. Listen very carefully and sing along with me. A, E, I, O, U. Nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. A, E, I, O, U. Nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. A, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. E, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. I, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. O, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. U, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. I hope you have been singing along with me. We want to learn the sound. Tiri kuda kudzidza mutinhimira unonzi Let's all say Ngatiteedzerei. This sound is the mother, and she has got 5 babies. So we are going to give each and every baby a mother. Each baby now has a mother. Now we are going to say the sounds. Ma, me, mi, mo, mu. Ngatiite mutinhimira uyu. Ma, me, mi, mo, mu. Can we say the sounds? Okay. Now I want us to write the sounds. Can we write ma, me, mi, mo, mu? Writing. I hope we have all finished writing. Ndinovimba tese tapedza kunyora handiti? Now, I want us to sing a song using these sounds. Ma, me, mi, mo, mu. Nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. Ma, me, mi, mo, mu. Nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. Ma, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. Me, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. Mi, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema. Mo, nyarara kuchema mwana, nyarara kuchema.
kuchema. Mu! Nyarara kuchema, mwana nyarara kuchema. Here is your homework. I want you to practice singing the song. Mamemi momu. Basa renyu rekuita kumba. Ndiri kuda kuti tiimbe kambo.